Bu gece uykuya dalmadan önce sana küçük bir sır anlatacağım. Bulutların aslında bir fabrikada yapıldığını hiç duymuş muydun? Ve o fabrikayı bulan küçük bir sincap vardı. Adı Tofi'ydi. Bir varmış, bir yokmuş. Gecenin en yumuşak saatlerinde rüzgarın bile yavaşladığı, seslerin neredeyse ninniye dönüştüğü bir vakitte küçük pencereli bir odada yaşayan sincap varmış. Adı Tofi'ymiş. Tofi'nin en sevdiği şey uyumadan önce gökyüzünü izlemekmiş. Yıldızların yavaşça parlayışını, gecenin derinleşirken getirdiği huzuru, rüzgarın perdeyi usulca sallayışını dinlerken içinden hep aynı soru geçermiş. Bulutlar acaba nasıl yapılır? O gece bu soruyla yastığına başını koyduğunda alıştığı yumuşaklık biraz farklı gelmiş. Sanki yastığının içinden hafif bir esinti geçiyormuş. Tofi gözlerini aralamış. Pencerenin önünde ışık saçan küçük bir bulut süzülüyormuş. Bulut Tofi'yi fark etmiş gibi yaklaşmış. Yanağına nazikçe dokunmuş. Ve sonra yavaşça uzayarak pencereye doğru buluttan bir yol oluşturmuş. Sanki sessizce gel diyormuş. Tofi hiç korkmamış. Bulut yoluna adım atmış. Ve yavaşça gökyüzüne doğru yürümeye başlamış. Bu bir düşüş değilmiş. Bu bir rüyanın içine yürümekmiş. Tofi durduğunda artık odasında değilmiş. Etrafında uzanan şey sonsuz gibi görünen bulutlardan yapılmış bir fabrikaymış. Ama bu fabrika gürültülü değilmiş. Aksine çok sessizmiş. Dev bulut kuleleri yavaşça dönüyor. İnce sis bantları bulutları bir yerden başka bir yere taşıyor. Yumuşak ışıklar dalga dalga yayılıyormuş. Hafif bir esinti dolaşıyormuş. Ve o esintiyle birlikte ılık nane ve limon çayı kokusu yayılıyormuş. Fabrikanın ortasında diğerlerinden çok daha büyük bir bulut yavaşça şekil değiştirmiş. Kabarık yüzeyi çökmüş, yumuşak bir yüz oluşmuş ve içinden derin, sakin bir ses gelmiş. Hoş geldin küçük sincap. Tofi dikkatle bakmış. Ben bu fabrikanın en eski ustasıyım demiş bulut. Bulutlar burada yapılır, şekil alır ve gökyüzüne gönderilir. Tofi hayranlıkla etrafına bakmış. Ben buraya nasıl geldim diye sormuş. Bulut yavaşça dalgalanmış. Sen gelmedin, merakın seni buraya getirdi. Yaşlı bulutun sesi biraz ağırlaşmış. Bir sorun var. Bulutları oluşturan tohumlar kayboluyor. Tofi'nin gözleri büyümüş. Tohumlar mı? Evet, demiş bulut. Her bulut küçük bir tohumla başlar. Sonra yavaşça eklemiş. Ama onlar kaybolmaz. Unutulduklarında saklanırlar. Tofi etrafına bakmış. Fabrika çalışıyormuş ama bazı bölümler daha solukmuş. İşte o anda anlamış. Bu bir arama değil. Bu eksik olanı fark etme yolculuğuymuş.
Tofi fabrikanın içindeki sis bantlarının arasında yürümeye başlamış. Bir yerde durmuş. Buradaki ışık diğerlerinden daha zayıfmış. Bir üretim hattı sanki yavaşlamış gibiymiş. Tofi eğilmiş. Buluta dokunmuş. Gözlerini kapatmış ve çok hafif bir titreşim hissetmiş. Bulutun içinde saklanan minik bir parıltı nazikçe çıkardığında ilk bulut tohumunu bulmuş. Biraz ileride yıldızların işlendiği bir bölüme gelmiş. Yıldızlar burada bulutlarla buluşup parlatılıyormuş. Ama bir tanesi titreşiyormuş. Işığı dengesizmiş. Tofi yaklaşmış. Yıldızın altındaki bulut katmanı hafif çökmüş gibiymiş. Tofi dikkatlice bakmış ve orada saklanan şeyi fark etmiş. İkinci tohum. Tohum çıkar çıkmaz yıldızın ışığı dengelenmiş. Fabrikanın en sakin kısmı yağmur üretim alanıymış. İnce damlalar düzenli bir ritimle düşüyormuş. Ama bir noktada ritim bozuluyormuş. Tofi hemen oraya gitmiş. "Burada eksik bir şey var," demiş. Buluta dokunmuş ve dikkatlice aradığında son tohumları da bulmuş. Tohumlar yerlerine konduğunda önce sessizlik olmuş. Sonra fabrika yavaşça canlanmış. Işıklar güçlenmiş. Bulut bantları daha akıcı hareket etmiş. Renkler yumuşakça yayılmış. Beyaz, pembe, altın sarısı. Ama en önemlisi denge geri gelmiş. Tofi fısıldamış. "Onlar kaybolmamış. Sadece fark edilmeyi bekliyormuş." Yaşlı bulut usta yavaşça gülümsemiş. "Evet," demiş. "En küçük şeyler bile görülmek ister." Tofi'nin gözleri ağırlaşmış. Yaşlı bulut ona yaklaşmış. "Sen görevini tamamladın. Tohumları bulanlar en güzel uykuyu hak eder." Tofi yavaşça uzanmış. Bulutlar onu sarıp sarmalamış ve sessizce yukarı doğru taşımış. Tofi gözlerini açtığında kendi yatağındaymış. Pencere hafifçe aralık, perde usulca sallanıyormuş. Yastığı hala biraz bulut gibiymiş. Tofi gülümsemiş ve gözlerini kapatmış. O gece çok derin, huzurlu bir uykuya dalmış. Masal burada bitmiş ve şimdi bizim için uyku vakti. İyi geceler, tatlı rüyalar.